Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Agtrab-trabaho ak iti may sa abang ko. Addan boyfriend ko. Ket naragsak ti relasyon mi. Adaan kami iti naragsak a plano para iti masakbayan mi. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Nadia dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Wow, red roses man hindi ta nakapatong di talamisaan mo Nadia. Amom latan Of course. Amo ka nagapo ko ni Franco Dagita. Nag-sweet at talagaan niya. Sana all. Jakman amo iti day tao. Inal daw asagutan na kiti sabong. Amo na ngamin anausam ka iti sabong. Anyways, i-review man da iti loan application. Medyo komplikado. Ngam amo kakabaulam nga ramidan. Sure. Take note. Deadline 3 p.m. Ay, sige. Lepas kalpasan ti client meeting ko. Adto yung tigat-gatangan yaw. Agyaman ak tata. At ito'y matibayat ko. Mabitla Taited ko ti sukli Saan ang tata? Kukayang ti sukli. Ay, agyaman ako na baraw ka. Ay na, nagsaya at kamatay. Lukas ta kumaamin nga agatang. Sana ka malugay. Dapat ay nagadutikinan na. Hangam, intarayan na kideng. Nagdakas matan no kasta tata. Huwag nga ron baraw. Alam mo, day taginatang mo baraw. Wen tata. Ay, babe. Kayat mo lata timangan iti fishbowl ken quick-quick. Ay na, kastoy ti din makalak pa nagbiag, Franco. Isukat alab na lab ka. Gapo iti dayta nga ugalim. Excuse me, sa anak ka na arte, Franco. Adventurusak akaskan ka. Isungarog ako nak-amatch ta, babe. Ay, ikarim kanyak Saklaing ti ayatem. Promise. Cross my heart. Si Kalaang at talaga. Ay, bigat mat gaya man. Masapol nga agrobata ko. Apay, anagado ti miss call ni Manong Alex. Hello, Manong. Pasensyakan. Jack na sungbatan dagiti awag mo. Kaririing ko ngamin. Saan ka kadingay mawag iti probinsya? Saan mat, Manong? Apay? Ni Nanang. Apay ni Nanang. Intaray da kano iti ospital. Anya? Kunakano amumon? Isumot lagayam asan ang nagte-text kanyak ni Nanang. Dagiti kabagyan tinangibaga kanyak. Sige, Manong. Taumawagak iti probinsya. Hawun man atin ko. Tani, adda trabaho. Pakamuan naktulat ta. Wen, Manong Alex. Sige, agan-anad ka dita Canada. Wen, auntie. Ni Nadia da ito Kumusta ni Nanang? I see you. Ay, sige, auntie. Agawid na kadagos. Bye. Uy, asino ti ada iti ICU? Ni Nanang ko. Isong emergency leave. No, ada maitulong mi. Ibagam laang. Agyamanak. Agpaituludak langan ka ni Franco ije terminal. Babe, kayat mo kadi akaduan ka nga gawid iti probinsyayo. Nakasaganak nga agliv. Saanen, Franco? Agyamanak. Mangnamnama ka sumayati ka sa saan ni Nanang. Kat makasubli ak matla adagos. Amok patig-unay kan kaninanang mo. Ngam kinapudno na. Mangrugi ako nagdanag. Mabut-butil nga kun iti mabali na mapasamak.
Mabutan ka, itian niya. Ang mga awan ti oras mo para kadata. Jak mat kiti ibagbaga. Akam malinto ti pilyam. Gapo ta maawatan ka. Ngam, jak maliklikan ti makarik na iti panagamak. Ang mga inot ang mapukaw ka kanyak. Franco. Adatan dito terminal. Sapay la kuma. Tada pa'y maluganak abus. Hello, Manong. Hello, Nadia. Kumusta ni Nana? Anya nga iti ko na ti doktor na. Manong, saan na makasaon ni Nanang? Saan mo tangag ko ti? Kung na ti doktor, nga mga nagbayag ki dya ICU. Anya? Manong Alex, dya ka mo no kabalak na ito, anapasama. Ada tinaskan nga si kasuhan. Katagmay may saak dito, Numabalin na kuma. Agawid ako maadagos. Ngam amo man. Kasubsublik lang dito kalpasan ti bakasyon ko dito Pilipinas. Ngam di ka madanagan, ading ko. Adaak lang dito Agtinulong ta. Ibagam laan no ay nati kasapulan agatangan. Saan kayo abaybayan, ading ko? Sige, Manong. Katagyaman na. Nakasangpat ka magaya man. Kumusta ni mother mo? Nakapsutan. Awanan ti mabalin na nga ramidan. Nagrigat ti kasasaan ko ita. Ay. Ang mas nasaksakit a panunutan. Nga ang mga no. Maawatan ka. Kaslamot idi nagsakit ni nanang ko Diyak man kayat nga aramidan ti kastoy. Nga agresign ako. Anya? Apay akasapulan nga aramidam dayta. Isakripisyong tinapintas a karir kan posisyon mo? Nadya, dandani ka may promote. Mabalin mo mat nga ag-extend iti leave mo Sa anak tumutlang ang makapag-focus. Sayang mo ti karir mo. Sigurado ka kaditi day ta desisyon mo. Kasano ni Franco? Panawam kadilatan? Talaga ka di nga resign ka, Nadia. Masapol nga agsubliak adagos iti probinsya. In-submit kon ti resignation letter ko. Amok ang mapasamak na ito Ngam sa baligay matalaga tirik na. No aggapukin ka dagita abalikas. Kasapulan nak ni Nanang. Dudwa kami lang agkabsat. Kat awanan ti sabali ang mga sikaso kanina Nanang. Anya nga awan. Nagado dagiti kakabagyan nyo. Mabalin ka mat amang bayad iti caregiver ang mga sikaso kan kuana. Apay anas kan nga resign ka. Jack maitalak ni Nanang iti caregiver. Ngam kasanutan. No agin na dayota. Lading itak na dya. Ngam Jack kaya ti long distance relationship. Nakiwin naswasak iti napalabas a girlfriend ko. Gapo iti dayta. Nag-resign akong iti trabaho, Manong. Anya? Apay asaan mo pa nga imbaga kanyak? Manon adaras a pinanunot ko daytoy. Kat nagdesisyon na. Sa anak ang makapagtrabaho ana imbag. Amang pampanunot iti kasasaad ni Nanang. Iso a pinilik ti mga iwan kan kuana. Adin ko. Nagdakkel ti sakripisyon para kan kuana. Gapukan kuana. Naitao ak dito'y alubong. Amin nga adda kanyak ita. Edukasyon, kan trabaho, gapukan kuana. Gapu iti adu a sakripisyo na idi. Iso anas kan mat nga aywanak ita ni Nanang. Basta, adik ko. Tandaan ang kuma.
Anda aklat ta dito. Saan kayo abay-bayan ka ni nanang? Uwan manong. Kat agyaman akmanan. Mabit laang. Hello, my love. Franco. Oh, apa anak lahat ka nakakita kanyak? Flowers for you. And chocolates to my wife-to-be. Franco. Jack impagarot nga umay ka. Apay adi mo man laing bagbaga. Laglagi, Pam. Nasa makamang surprise. Sige. Umunig ka dito na abalay mi. Thank you. Kumusta ni Mother? Nakaturog. Dinigos ko nga min itay. Sige, agtugaw ka. Nakaululimak dito'y balayo. Kaba alam ti agbyag dito'y? Wen dito yak anayanak kandi makal. Anya ti kayat mo? Agluto akit ti pagsangwanta. Dua tala nga mangan? Tube feeding laangan ni nanang ko. Siyak ti mang timtimpla. Imbagak mutan kan ka, asyak ti nurse na. Kastagayam. O sige, agtinulong tang agluto. Mabaling ka diya kita akpay ni nanang mo. Wala. Sige, mapanta iti kwarto na. Agpakada akon, babes. Kaya't ko kumamakasarita ni nanang mo. Ngam saan matgaya man na makasao. Agyaman na kiti pa nagbisitam. Next time, ibagamton nga umay ka, tapno makapagsagana akmat. Nakapagsagana ka mat, Ayabak kumadagiti kakabagyak, tapno maamamuda ka mat. Inton maminsan ton. Okay. Kaano ka manan nga agpasya? Bisyak iti trabaho ita. Surprisean na ka di manan? Sika talaga. Mahilig ka iti surprises. Kumusta nga iti trabaho? Makabay-stress nga rot, sipudawang ka. Ada kasukat mo nga inalda. Ngam di namot amuter aramiden na. Sana kaskan ka. Kanayon nga alerto. Kat, surwan yung amin, Uy, istorya man dyan chat mo. Asin narungkaran na ka ni Franco dita probinsya. Nag-sweet mo tan? Weng nga rod, nakigtutak ka. Jack pulos ni namnama dayjay. Kat, anya nga'y tinagtungtungan nyo. Any future plans? Saan mi pagtungtungan dayta? Apay asaan? Pampanunutak nga rod. No apay asaan mi pagsarita anti may papan iti dayta abanag. Katuan, di kasaryo, kas dyan. Saan ka di nga iso ti mangayat nga kasar kayon adagos? Anam, rumbeng ka di aseryoswak dayta abanag? Kas lang amin maditi agparparik na kanyak. Uy, saan ka man ngagsao iti kasta? Manipod ngamin imay nakbinisita. Saan nan asungsong batan dagiti mensahe kan kuana? Saan nakpahin nga awagan? Uy, ang mga nubi sila ang mat. Makalawasan nga awan komunikasyon mi. Kunsigan ati umawag kan kuana, tapno mas romantic. Ibarik na makaili mo Kitaag, nurumbang nga awagak to. Ay, kaasimot ni manang ko. Adun tirigat na. Wen nga rod, auntie. Makamulagat mat. Ken, umisam-isam. Kalaat nga minti pan naka-stroke na. Wen nga rod, auntie. Kat kumusta ngayon? Damag ko ang nag-resign kagayam iti trabaho. Inaramid ko na ita para kaninanang. Nasaysaya at latang amin no anak amis mo ti mga sikaso itinagan na. No kasta dumano nagiti panawon ti panagsakit.
Kastamot tinapanunot ko, auntie. Wan balasang ko. Nalakala ang timang bayad iti caregiver. Ngam sa balilata, no anak ti personal amang taraken iti masakit anaganak. Kat gapo iti day tangay naramid mo. Rauman kaunay, balasang ko. Hello, babe. Apay nga italang asong batam ti awag ko. Nakamano akon at chat, ngam awan reply mo. Amok mo't na mabasbasam amin dagiti mensahe kan ka. Nadia, Anya ti mapaspasamak, Franco. Anyat problema. Apay ang nagulimag ka. Ibagam kanyak, no anya ti mang burburibur kan ka. Kalpasan ngay may nakbinisita. Ni hay, ni ho, awanan tinanggag ko kan ka. Iso binisita ka. Takayat ko nga amon ti pudno ka sa dinanang mo. Kat nakita ka seryoso gaya matalaga. When? Nakita ka na banugan. Kat idya na amiris ko. Ngawanan ti lugar ko di tapuson. Anya? Apay akas tamad tintibagbagam, Franco. Nasaysayat no put din talaan yung ti relasyon ta. Apay nga italaan, anapanunot mo dayta. Saan ko kayat anayunan peti dagsi na marikrignam? Franco. Amok anapatagkan kaninanang mo. Kat ipaay mo amin nga oras kan panawan mo kinkwana. Ngam, kasapulak man ti ayat. Kasapulak ti kaduak. Amang bukal iti arapaap ko a pamilya. Talaga ka di asaan na kamauray, Franco. At dan sa bali anam amok, Nadia. Dito tipod na. Jacket asaktan tirignam. Ngamnasken met amamuam. Nukasta. Awanan ti maramida. Nukasta man ti desisyon mo. Aginanan ni Manang. Kunak no ka ba ulak nga aklunan, ngawanan ni Nanang. Ngam nasagit gayam nga aklunan. Uray kunak ka na isagana kung tibagi. Datumpal mo ti kalimkan ko na, balasang ko. Asan mo abay-bayan? Nagbalin ka anasaya at nga anak para kan ko na. Kataklunam di tapusom tinapasamak. Wen, auntie. Kat, anya ti planom ita. Makiasawa ka ka din. Damag ko kat adda boyfriend mo ijay syudad. Awan kami, auntie. Nakiwindaswas kanya. Amin dagitoy kat pasat ti panubok iti biyag balasan ko. Papigsaam laang ti pakinakam mo. Nagsubliak dito'y syudad, ket pagyamanak, tain naladak matlang iti bangko ang nagtrabahwak. Singgelak man ita, ngem makonak anaragsakak, tasaan ko abinaybayan ni nanang ko, idi panawen akasapulan na. Kastan, Mr. Lonely, katagyaman nakiting kay panangidrama, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Nadia. Nadia pagayam ko, saan abasta-basta, ti sakit a napasaram. Saan mo apilitan ti bagim, nga gayat manen. Tay kunadan, dumteng tulatta. Day tay tiyempo, asaanen abuteng ti adda di tapuso, ken panunot mo, nudiket kapya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Nadia, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kan iti mat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely. Kung ano na makita ni Freda. Estasyo, asino ay ati akin kukuha ka na ito'y t-shirt kan jogging pants dito. Ay, kukuha ni Stanley day tananang. Inosar ko din nakiturugak iji balayda. Ay, kat, apay ngay, adi mo pala insublay. Nakiakas yung magaya mo dita sampayan. Bayaan nyo ditan ta usaran ng tumot lang inton umay makiturog kanya. Agsinsinublat kayo, iti pagananay. Ah, Naimbag, naawan ti kili-kili power, ti may sakada kayaw. ninanang mo. Awan, Anya ti aramidan nyo manan aya. ingkam agburas Tanay, mabalinan lagi ti mula ka beans. Ay, iso aya. Nakiturog ak tumanan iji balayda. Tainton parbangon kami nga agbiyahe amang ipan itila ko iji bagyaw. Umay ka pare. Agtugaw ka mo tayo, tapangururayan ta iti order ka nga inuman ta. Awan na ta. Day takat ti kayat ko kan ka, istasyo. Hi, Estasyo. Kumusta, Freda? Kastoy, umang-angis pa ilaan. Nangaw ka. Maraksa ka na. Tanakita ka man ni tangal daw. Ay na, nagpintas ka talaga, Freda. Agyaman ng Estasyo. Adamat gayam ka duwam. Isugam ni Stanley. Tinasingad na gayam ko, Freda. Stanley, isumot ni Freda. Di kaayan ayat ko. Kasta ka day. Nice to meet you, Freda. Same here, Manong Stanley. Talaga nga mong tagpili iti girlfriend mo Long hair, natayag, napudaw kan. Ay na, sexy. Uwan mo't Apay kapaw eh. Ay, kita ama. Tama nga no isukat na kay ti sabali, istasyaw. Anya? Magitam? Nagdanag kanya. Sumartag ka man. At ayo ang mapasamak dahil ta kanya. Bara nga. Ado di tati amok ngayon sukat ti nobya dahi ti sabali, istasyo. Iso apal-palagipan ka. Freda, damag kong adda kanon kaayan ayat mo. Tatang. Asino ti kaayan ayat mo? Ni Estasyo, tatang. May sa customer itibar a pagpapaayat. No napudno kun kaday ta alalaki. Ibaga, ta umay pumasyar dito ibalay. Takayat ko man am-am mo. Bayan nyo, tatang. Ibagak to data. Rumbeng laeng. Diyak kayat nga ilimlimod mo kanyak no asino ti makaayan ayat mo. Tanasken laeng akilatisek no asino da. Wow! Nagmetirubot dagiti mo ulam, pare. Sa bali talaga ti adda inspirasyon na niya. Nagagay. Siyempre mo ta pare. Kaanon to nga taama adanak mat iti kaayan-ayat. Ay kat no ta makita mapalasang di arma madagos. Kasano ngay? Jak mat amo ti agaram. Kat ibagam ti ayat mo Apay nagkapoy kan. Kundi kag patingga iti arem mata. Anyan, basta adda makita ka balasang dita, arma kadagaws. Siyempre. Rik na agmat talaga ngay ayatak may. Ay, kasjay. Wan mat Sana basta-basta na itabanag. Ay, uwan mat kit di Ay, husto ka pare. Ken narigat ti mayaw awan iti ayat. Sa bagay, maka-girlfriend ka nga tan iti mabiit. Sana bali na. Ti kayat ko, no maka-girlfriend nak, day talaga nga ayatet, ken ayaten nak may. Kasta,
Mabain na ka sumango iti amam, Freda. Ni, anya ko matipagbainam ngay. Si Kamat, di kag babain. Umay ka, mapanta di tabalay. Sige. Si Kakit din. Oh, alang, agtugaw ka. Agyaman ka. Freda, isu ka din istasyo ako na mga kayan ayat mo. Wan tatang. Naimbag nga orasyo, tata. Ay na, pinarang nakmatan. Kastamat kan ka, istasyo. Sige nga ron, tata. Tama pa nakon. Imay ko lang tulog ni Freda. Istasyo. Mabiit laang, istasyo. At dapat kaya't ko adamagan kan ka. Anya day jay, tata? No bilang tada kayo kan ni Freda nga anak ko ti agasawa, anya ngay mo ti aramidem, istasyo. Adda trabaho, mabalin mo a pangalaan iti pangbiag mo iti anak ko. Awan, tata. Ang magbiro ka ka? Adamot basit trabaho iti garden. Good. Nasaya at ngarod no kasta. Sige nga ron, tata. Agpakada ako. Natumpungam ti husto asong bat mo iti ama ni Freda a kaayan-ayat mo, istasyo. Kaya't naman makasigurado dyan lakay. Sa bagay, mawatak mo't kiti pare. Siyempre anak na nga rod, di yalika ka na. Imbagta di na ko na nga, adelt mo? Ha? Apay, para daan di balay. Kat, kaano nga tilong table pare? Ha? Ay, aguri ka ta, gurnong nga pa yun, Ha? Ay, ang mga no, damay bagati amana, no sinsinan lang ti kalay sa ama pasama, no bilang. Nasaysayat ko man no, at da kwartam, tapno ikasar mo na dagos ti nobyam. Tanarigatan, ang mga numaagaw ti sabali. Iti day dya kinapintas na, ay sos, adu at ti agaram kan kwa na. Kita matlantan ti makan Stanley. Mangantan na. Mabalin ka ding agsin no kata iti nagtugawan ni Stasyo. Babae na kami nga gisak mo iti makan. Ha? Nang ro nakasango kanya tinapintas sa balasang. Ha? Ti balasang ako no ti buok na ti kunang? Anya kaliday jay, manong? Kwa, awan. Napintas ka kano kung nato'y kadwak, miss. Naangaw kayo matgaya, manong. Nakayawa na kiti kinapintas da dya waitress pare. Talaga? Intun maminsan, mapantamanan iti da dya restaurant. Kaya't ko ama-am mo da dya balasang pare. Adumot din a restaurant tinapnapanan ta. Asino a balasang ti kunang? Tayaraman ka man? Ha? Ay, saanan? Ang mga mabulilyaso pa iti plano, pare. Sika, aggayim ta. Ibagamon ta tulungan ka. Saanan? Kabalak ti agaram asisyak, pare. Ala, makamu ka. Siyak ni Gina, manong. Nagmeta ng gantinagan mo, ading. Kasmut lang ti kapintas mo. Siyak mo't ni Stasyo. Maragsakan na ka makamamukan ka, Gina. Kasta matkan ka, manong istasyo. Iswa ka na yun na kamang restaurant dito eh. Gaputa, da ko makayat ko ngay bagakan ka. Anya ko madayta, manong? Akwa? Ito maminsan langan. Umayak tumanan. Sige. Sika, timakam mo. Nabayag magtanadyak na paniti balay da istasyo. Awisak man, tamapan kami di restaurant ang nakakitak iti na inlawak a balasang. Talon na bulan na jak nakikita na dya babae. Talagang agduyo sa kankwana. Ay na, talaga gaya na nagpintas na iti lugaryo, istasyo. Kayat ko dito
Ni Istasyo. Kat ti balasang akursunadak. Agsinsin na labay da. Agtagtagay na ba kali? Aglamanat. Freda, ibagakon kan kati agpaiso. At dapay sa bali akaayan-ayat ni Istasyo. Anya, pudno ka diday nga ibagbagang Manong Stanley. Pudno ti bagbagak, Freda. Nasingid kami nga gayam. Ngam, jak magustuhan ti inaramid na. At dan nagkinawatan nyo kini Gina, Istasyo? Wala na ha. Agayan-ayat kami kini Gina. Ngam, kasano ni Freda? Isinam, kasta ka di? Saan? Balit wada ka ni Gina, akaayan-ayat ko. Kaputa kayat kumuti makasigurado, ha? Makasigurado? Adda reserva ko nada. Amo mo na. Tanong kas bilang mapukaw ko ni Freda. Oh, di adda ni Gina. Awanan ka itibain. Ano ko? Apay nga kabilan na, Stanley. Manipot ita. Lipatin mo nga gayam ta, Istasyo. Di mo tagisayangan, dayjay alalaki, Freda. Napintas ka, kan ubing kapay. Makasarak kan tumutlaang, itinasaysayaat ng iso. Nasakit tinakam ko, tatang. Ay ayatag ni Istasyo. Kalukwan, manipod ita, agikat kan iti trabaho. Idi pa'y adyak kayat nga agtrabaho ka itibar. Kayat ko alipatam dayjay alalaki, kat ituloy mo ti panagadal mo. Uwan, tatang. Apay akinabil na katinasingad agayam mo, Istasyo. Jak amo, anigayam Gina tidakdakamatan na abalasang. Anakariknaan na iti panagayat. Anya, babae, tinagapaan nyo adwa. Di mo't andan nubyang. Adda na nang ni Freda. Binaybayam ko mga ruden aday dya Gina. Tadamot gaya mo nubyang. Diyan kami na mo ni Gina kat isugayam ti kursunada ni Stanley. Ay, una yun ti kasta nga ar-aramidam anak ko. Agar-aramid kan iti parikot mo. Saan nga ay ayam dagiti babae? Tapno kasta ti ar-aramidam kadakwada. Nasaya at tanakita da kamit laong Istasyo. Awanan bain alalaki. Freda? Gina? Awanan bain alalaki? Iso akas to'y ti maiparbangan ka. Mabitlain. Pang-asim, Gina. Pagsasaritaan tayo kumaday to'y. Awan ti rumba nga pagsasaritaan tayo, Istasyo. Gaputa jak kaya tikaskan ka. Manipod ita. Break tan. Ha? Kasta akmat, Istasyo. Saan ka akasapulan itibiyag ko? Manglilipot. Awanan ba? Sakmat yaw! Anay! Anay! Sayang kung kunak itinakam ko. Tati nasayaat nga ayan-ayat mi kini Freda ket ninayunak iti kalukwan. Ket tinasakit. Napukaw ko idang agpadpada kini Gina. Agraman ni Stanley agayem ko. Agbabawi at ngam naladawan ti amin. Alakastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Istasyo. Pagayam Istasyo, tay kunada nga ruden, makaadal ka kadagiti bidot mo. Takasta talaga tibiyag ako nata. Samula maamiris ang nagbidot kagayam, no makariknakan iti sakit ken liday. Ket no makiayan-ayat kapay, masapol amay salaen. Ta saan anasaya at tidwa? Sigurado nga agproblema ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Istasyo, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Inyurnos kininsura para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Kaniti met direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamiting kay parang tarabay na imbag na oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Insan, nagado ti bisitam. Mangantayon Aguray ka kadi, tadapay or-urayot. Diyan, nakasagaran na ni mga. Umayan, nag-texon ni Rene. Ni Rene? Ay, unay kan. Mabisin kan. Ni isudaytan nakamotor. Nagsardangan. Ha? Wan, iso nga pa iso. Ngam ni, adamot inyang kas na babae. Kasino day ta? Ay na. Ay, garanggan diyang. Uray na lang inarakop ni Rene. Ha? Girlfriend na day ta. Apay niya yung tugot na ditoy. Kung nagmana daer kung dito'y pakipurtsyanta, nagpudon. Sikakit di. Ananusa mo na. Mangantanta mapantana, jak maanusan ti kastoy. Kababayad mat ka ni Ethel. Naamok la kumakastoy kapudot ti papananta, jak la kumaimimbayan. Rene, mangan kayo kanun ko na ni Ethel. Ayan na ka di. At dalaas asikaswan na iji unag. Kasta? O sige, mangan kayo. Miss, ada ka di electric fan yo? Honey. Mabitlaan nga. Tindak mangala. Di nakita ni ti kasta rin eh. Talaga jak makapagbayag dito eh. Nagpudot. Kanya ngay tararamidam dito unag, Ethel. Nabsugan dagiti bisita. Pumanaw dan. Inkamot sangun idan Isugayam da jay ti girlfriend ni Rene. Saan mo't anapintas? Napudaw laong. Napimpintas kalat na. Da jay gayam ti kayat na babae. Naka-makeup, sexy, kan napudaw. Katnod na pa'y kayat asinaan ni Rene. Kurang nalagpasaklutan. Kas jay gayam ti kayat na. Jay nalailo a babae. Anya ngay, nag-sweet dan tumay. O, kita agsinsin nubo da. Diyak kaya takitaan. Pasaksakitan ak. Kasla kayat kunti agsangit. Anya, agsangit lakat birthday. Cheer up! Apay nga awan ka iti birthday, Ethel. Ada ak mano. Napa na? Saan ka mata nakita arimwar? Simakit ngamin ti ulog. Unay katapan na kairanrananan. Sana bale, tado matisaganam. Ado pa'y ti bisitam. Manong, tulungan nakman. Itian niya. Ituloy kong ti agabroad. Ay na, hindi pa'y laplanom da ita. Kat nasaya at no nakapagdesisyon kan. Uwan manong. Nga mapay akalata nagbaliw ti panunot mo. Kunakman no kay kayat mo dito'y Pilipinas. Kaya't ko ti pumanaw dito'y manong. Ne, kasla na liday ka. Siyaksan ti kalidayan at tao dito'y lubong. Anya? Ayan nga ni birthday girl. Diyak mati nakablaawan iti usto. Si kamat ngamin, intugot mo din naka-arte a girlfriend mo. Ipilit ng tumot ti sumurot. Apay, nakakit-kitaam iti day ki a babae. Inyam mo di kayam ko. Nagarte. Ay na, kasjay na tayo jay. Love mo? Siyempre Ay, kaano kami nga tangakita kaninsan mo? Ay, nasaan kayo nga agkita? Apa nga? Agabrudan. Anya? Diyak na damag day ta. Ay na, adamot ngamin sa balin a girlfriend mo.
Kat idi may alab na ka ni insan ko. Anya? Ay, ikwan, awan. Anya di ko na? Adaya man. Ethel, mapantayo agbuya iti ayam da rin eh. Maturog at laangan. Tama pa na kiji agency inton bigat manong. Jak man amuna apay akasta ka ita. Awa? Idi, si kapay ti mangawis kanyak ang mapanagbuya iti ayam da rin eh. Ita, di mon kayat. Ang mga nubisitam da ita. Siya kon ti mangilukat. Tamapanak matan iti plaza. Tagbuya ak man iti basketball. May baga na biyo, manong. Si gamit gayam rin eh. Apay, saan pa yan ang rugi ti ayam nyo? Mangrugin. Hanggang mo, may kula kumadagasan ni Ethel. Ay na, si Madot. Saan ka nun ngagbuya? Kasarita man kiti. At dala di taunag. Umunag ka ta kasaritam. Umuna ako ni J Plaza. Narigatan ti maunaan iti tugaw iti sangwanan. Apay adim magas ka dito balay, kat mangrugin ti ay ayam niyo. Sige, umay kadagasan ha? Diyak kaya tagbuya. Apay, ada ka di sakit mo? Awan. Apay nga rin takaslan nalitay ka. Umisem ka mat ha? Uy, umisem daytan. Umisem man, oh. Agtal na ka man. Awan gayam. Pudno ka di nga gabrod kan. Nakamuam. Saan ka nga gabrod? Apay ko maasaan. Gapo tayong baga. Lapdan na? Uwan gayam. Anya ko matikarba nga kamang lapad kan ka. No kumatad da relasyon ta, lapdan ka kuma. Ang Ngaman niya? agayam talaang met. Rene. Ala, tumakdar kakit di dito tamang rugid ti ayayan. Umay ka met agbuya ha. Umay ka agcheer. Talagang agabroda kung insan. Awanan makalapod pa'y kanya. Katno ko nam akinasarita na kanya rin eh. Talaga agayam lang ti pangyar-arigan na kanya. Sana bali, saan laang mat nga iso ti gwapo di ti lubong? Ad-ado pa'y ti gwapo insan. No adda kanton ijay abroad, mangkita kanton ijay. Talaga? Amo, adda na damag ko. Anya day ta? Plan-planuan ka nun ni Rene ti kasardakin ni Fatima. Anya? Wen, umulin sa kanun dagiti naganak ni Rene. Hello? Insan, kumusta ka ditan? Oh, apay nga itakalaan nga imawag. Ay na, kasano busy-busy kami. Tatimulong kami ijay kasarda Rene kan Fatima. Nalpasan ti kasarda. Ay na, nagbongga si ka. Politiko dagiti ninong kaninang da. Kasta ka di? Wan, ay adakat pictures na. Aguray ka ta isend ko. Ay, saanan? Apay nga isend mo pa'y laong. Di mo kaya't makita ti kasarda. Saanan? Kastoy lang arudon ang maho-homesick ka. Patuludan na pa'y laong iti pictures da. Sige, saan nga ro doon? I-delete mo man laong dagita pictures. Ay na, saan mo ta? Sobra ka man. Kakaiso na nga extra kadagiti sumagmamano a pictures da. Ha? Sweetheart! Sweetie! Lablabak. Oh, may kaman dito sa alas. May wait lang. Darasam Apay ka di. Yawatan nakman iti danom nga inumat. Anya? Nagasidag iti kusina. Ingkamot mangalan Sikan. Sige ka. Maragrag to inainaw. Mabit lang tayalaan ka. Di nak mabalin nga ibaon-baon. Tane, delikado iti panagsikog ko. Iso nga anusan nak nga si kasuan. Apay, tagikurangan pa lang ti panagbangbangkag mo. Takayat mo pa iti sumrak iti construction. Kasapulak ti kwarta, manong. Tamasikog ti asawa. Nasayata no kasta. At danton Xerox copy. Huwag nga manong.
Iso nga isarek na man, iti kumpanyayo. Sige, di ka madanagan. Kasaritak ti boss mi. Mangan kan, honey. Anya ti sidaan nga inlutom? Pinakbet day ta. Anyamat ta? Nay, apay nga itupak mo ti makan. Nay bulangan. Masikugak? Nga pagsidaan na kitinatang? Ha? Diyak kayat day ta? Anya kamatan? Ha? Rene? Si kadaitan? Di na akong mabigbig. Ay na, nagkutong kamat nga minan. Huwag nga rod. Apay, pudno ama sikog ni bakit mo? Mas dawak man. Tadi matlaga na kan. Amangan mo't nubuyong nalaang day dyan. Ipa-check up mo Agungat mo't no pilita nga pa-check up. Ala, lukluk ko na kansamot di asawa. Masikugak mata talaga. Apay, agdwa-dwa ka kanya? Manun ang bulan nga, bagbagam day ta. Naganak ka kumaitan. Apay, nauma ka namang serserbi kanya? Saan nga agnanayon apag serbian ka, Fatima? Anya? Di mo ka di makita dagiti adu a sakripisyo ko. Kurang langan. Gudwa akong tibagik. Tapno maitid ko amin na kayat mo. Apay alok ko nakpailaing, ha? Amok asaan ka nga agdadagsen, Fatima? Rene. Agpudno ka! Kuha. Ibagam tagpaiso. Kuha na, pudno. Sa anak nga agdadagsan. Anya? Ngam, pagkawanan na ko ma. Naramid ko lang di kasjay. Tapno saan nakapanawan. Inaramid na katagabong, Fatima. Apay anaaramid mo kanyak, Tegastoy. Nasakit at talaga ti inaramid ni bakat mo kang ka. Wala rod. Pag-arop ko mat ang masikog, tadakal ti tiyan na. Ngam, lumuklok maglaang matgayam. Aginong talangan? Wan pare, shot. Manong, umay ko isubli da ito binulod ko ang martilyo. Nalpas mo tlangan ni Uncle Jerry daw yo? Wen manong, nalpasnan. Ha? Manong, api nga da sapatos ti babae dito Rual? Ha? Gayam. Nalipatak ngayong baga. Nagawidan ni Ethel. Anya? Kaya't nakakigtutan. Iso asaan na ngayong bagbaga. Ang gamita, tadakan dito'y balay. Umunag ka, tayong kakitaan. Makita day kya babae. Sorpresan gaya ma. Insan Ethel! Insan! Ala, insan! Anya tinaramid mo. Nakapudpudaw ka magdan. Awan, anya ko mati sa baling aramidat. Ay na. Napimpintas kanyang di asawa ni Rene. Ha? Ay na, numakitam la ko ma. Naglukmag sika. Bimakatan. Ang mga nagpakaasitan ni Rene kanya. Ay na, insan. Ni Rene ita. Ay, numakitam laang. Maasi ka kankwana. Well, ka makadilatang umayat pa siya rito'y balayo. Wan, apay kit di na saan. Idinadaman ko si Mangput ka. Imaya ka dagos. Mabainak man, ang himkayat ka makita. Apay ko maamabain ka. Nagpintas ka lata. Sikala ko man tinasawak. Apay nga nga itala na itured mo ngayong bagaday ta. No inaram nak ko maidi, di sa anak ko maanagab abroad. Ta, data ko matinagkatuluyan. Amo, jakon ay ayatin ti asawak. Saan ka kumangag sa iti kastaren eh? Asawa mo ni Fatima. Kat anyaman dagiti nagkurangan na kan ka. Nasken nga aklunan. Kan pakawanan. Nakaro nga asi tinarik na ipaklay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.